But in every day, when we mention about politics, dia selalunya associated with pilihan raya. To choose those who are to stand for the party, to become the representative for the party, and we vote. After we vote, then we have a wakil rakyat. Every party that took part in an election, they will have their apa sudah janji dia itu? Manifesto. Okay? They have this manifesto. Every party ataupun yang calon-calon bebas, they must come with their manifesto. The manifesto is their promise and what they want the people to know, to understand of their perjuangan, so that they will vote for him. Adakah manifesto itu meyakinkan? Adakah manifesto itu sesuatu yang jujur ikhlas sifatnya? It depends on how they convey it to the people. And how the people understand what they are saying. That's why selalu kita dengar dalam pilihan raya, tidak apa, 5 tahun kalau dia tidak perform kita ganti balik. So they are referring to the manifesto, the promises that this particular party, a person, offer to the people so that people will vote for him. But by the end of the day, apa yang menjadikan engkau something? What makes you something is your principle. The principle that you bring to this politics is matter. We as the voters, kita ada satu bahagian yang kita pernah lihat. The first one is how do we view the government? This is the time yang orang selalu cakap, belum pun garit, dia bilang kita dapat 5 tahun sejak. Lepas 5 tahun kita ganti lagi. Tapi tanggung jawab kita adalah menjalankan tanggung jawab untuk satu undi. That's all matters. Tanggung jawab yang berubah selepas menangkap atau selepas apa, itu tanggung jawab orang-orang yang sudah dipilih. Bear in mind, Cleo Conscience tadi itu, Kristus meletakkan kerajaan di dunia ini sebagai kerajaan yang mentadbir negara-negara yang ada di dunia. Dan untuk ada kerajaan, perlu ada orang yang memilih kerajaan-kerajaan tersebut. So kita perlu memilih, buang undi untuk memilih supaya ada kerajaan. Kalau selepas dipilih mereka mengkhianati apa yang mereka tabur dalam musim pilihan raya, then I say that is their responsibility to God, because God chose them through the votes of His people. Tuhan yang akan menjadi hakim atas tindakan yang mereka perbuat. Tetapi kita, kalau kita tidak menjalankan tanggung jawab, we have no say. We must remember that all real authority derives from God. Jadi macam yang kita sudah katakan tadi, mereka yang dipilih sebagai calon adalah mereka yang dipilih Tuhan melalui orang-orang yang Tuhan gerakkan hatinya untuk mengundi calon tersebut. Dan Tuhan akan membawa kita kepada calon yang betul untuk diundi semasa hari pengundian. What happens after that? Bergantung kepada orang itu mendengar suara Tuhan ataupun tidak. Kalau dia mendengar suara Tuhan, dia akan melakukan apa yang Tuhan mau dilakukan terhadap orang-orang di kawasan dunia. Be it dia orang apa ataupun daripada agama yang mana. Mereka adalah orang yang dipilih Tuhan untuk mewakili kita, menyampaikan suara kita kepada kerajaan yang memerintah. So, my friend, masa berpolitik yang aktif hanyalah 14 hari. Pesan kita yang seterusnya ialah
Jangan sampai fahaman politik ini mengganggu ataupun merusakkan hubungan kekeluargaan, hubungan persahabatan. Politik 15 hari yang aktif. Lepas itu kita akan hidup bersama-sama sampai kita dipanggil Tuhan. So kalau hubungan kita dirusakkan oleh politik, itu adalah satu kerugian yang sangat besar, karena akhirnya kita akan hidup bersama-sama dalam satu community. Pemimpin-pemimpin yang kita pilih menjalankan tanggung jawab di sana. Kita akan berada di sini bersama-sama dengan kawan-kawan, dengan saudara yang sudah rusak hubungannya disebabkan oleh politik. Berpolitik secara matang, berpolitik secara waras. Kebijaksanaan itu kita minta dari Tuhan, supaya apapun yang kita nyatakan, siapapun yang kita sokong, family, friends tetap menjadi keutamaan kita. Maksudnya kita boleh berbeza pahaman politik, kita boleh berbeza pandangan tentang sesuatu isu, tetapi akhirnya kita akan tetap hidup sebagai satu keluarga, kawan-kawan yang rapat. Kita akan teruskan itu seperti biasa. So kalau itu rusak oleh politik, itu adalah satu kerugian. Maksudnya politik yang matang di sini yang saya ingin bagi tahu ialah politik biarlah di situ habis selesai selama 14 hari. Menang atau kalah, move on. Move on, my friend. Jangan terlalu kecewa dengan kegagalan apabila calon kita kalah, dan jangan juga terlalu bermegah apabila calon kita menang. Sebab akhirnya nanti yang kalah atau yang menang selepas 5 tahun pun dibalik. Yang sudah menang itu akan dihukum semula oleh rakyat sekiranya dia tidak perform ataupun dia tidak tunaikan apa yang dia bagi tahu dalam manifesto. Kita menang dan disanjung oleh orang karena kita menang dalam satu pilihan raya kadun. But remember, pujian, pengagungan yang diberikan oleh penyokong-penyokong parti itu adalah semasa kita memenangi pilihan raya. Apa yang penting adalah kehidupan kita selepas kita meninggalkan dunia ini. Orang akan tanya, apa yang kita tinggalkan? Tetapi Tuhan akan tanya, adakah engkau mengasihi aku dalam perjuanganmu meneruskan kehidupan? So my friend, maaf kalau ada yang mungkin tertusuk hatinya oleh perkongsian tentang politik hari ini. Tapi saya ingin membawa kita semua untuk berpolitik secara matang. Okay? Maksudnya matang di situ kita menunaikan tanggung jawab semasa, sebelum, semasa, dan selepas pilihan raya. Masing-masing punya tanggung jawab. Macam yang saya beritahu tadi, pilihan raya yang aktif ini hanyalah pada 14 hari ini. Hari-hari yang berikutnya adalah lebih panjang daripada 14 hari. Jangan sampai yang 14 hari ini merusakkan kehidupan kita selepas itu.